Ala aytmaten, acu txedem tmes-agi? Ad tettwalim aql-aɣ di Micli. Walim times. Walim ansi d-tɛedda akk, tečča akk ddunit, walim. Walim, walim, walim. Walim amek adrar-agi akk irɣa, irɣa akk. Walim, walim. Yernu llant tudrin iwessar, llant tudrin. Ad nettwali imdanen ar dihin. Ata. Ad nettwali imdanen, ata. Ata. C'est un village kan, siwa ixxamen i yeqqimen. Siwa ixxamen i yeqqimen. Ata. Ata, aytmaten. Ata, ata, adrar akk iruḥ akk, ata. Amek ara tmenɛeḍ, ur tettmettateḍ ara, ata. Nwekkel-awen Rebbi, nwekkel tisekkirin. Tewwḍem lebɣi-nwen tura, dayen. Dayen, tewwḍem lebɣi-nwen. Dayagi tebɣam, ata. Ata, dayagi tebɣam. Ata, adrar-in akk yerɣa, avilaj-agi yettban-d d amectituḥ s waddayen, ata. Ata. C'est incroyable. Imaginez iceɛcuɛ n tmes i d-iɛeddan syagi. Akkagi, mazal imdanen ad ttawin lemɛawna, ncallah, ad n-telḥeq akk. Kunni dɣa ssin i d-nuɣal. Incroyable. Incroyable.